Halo sahabat-sahabat Iwas Inspirasi di mana pun berada. Halo sahabat Iwas Inspirasi di mana pun kalian berada. Tolong subscribe, like, share, and comment. Please, thank you. Like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Bagus nak mengkering nah di CCTV, di CCTV. Di TVRI. Matangi rambut sedana. Anak-anak maboyo, maboyo. Né pang macina, manira nyén madué tapak. Manira madué nyén né. Pang macina, manira madué ayu tapak, manira. Macina, manira madué tapak. Kan wénten nama boyo. Ya, cina ini. Nama boyo. Wénten, Bang. Ya, nama boyo. Tangkanan. Apa dah, apa dah, apa dah? Apa dah, apa dah? Ini ayu. Tapakan manira, Bang, yang ni. Tang cingak cening, tapakan. Sampun, sampun. Nak manira, sané madué tapakan manira. Ya, ayunya ini. Bang Yang, kita percaya nggak Bang Yang? Bang Yang. Setelah kita iragané ngaturang wali, ngaturang bebantenan yang penuh sebagai simbol-simbol kepada beliau. Nah, dalam hal ini kita lanjutkan dengan tari-tarian. Artinya bagaimana kita sebagai wujud bakti kita menyenangkan beliau lah, sebagai persembahan kepada beliau. Nah, dalam hal ini yang pertama mungkin biasanya kita lakukan adalah sebagai tari rejang, itu sebagai sebuah tarian yang sakral. Nah, setelah itu kalau di sini karena kebetulan juga ada tapaan, nah, yang kebetulan juga berkaitan dengan Pura Luhur Sejong, yaitu tapaan Kebo Iwa. Nah, ada juga Gajah Mada, itu juga biasanya napak pertiwi. Kalau ada misalnya kita punya tapaan yang lain, Ratu Ayu, itu biasanya napak pertiwi semua. Nah, yang terakhir mungkin sebagai pemarisuda atau menjaga keseimbangan, itu akhirnya kita proses itu kita lanjutkan dengan pementasan Sidakarya. Nah, karena beliau juga adalah wujud dari seorang wiku Brahmana Buddha yang dari Keling, itu beliau adalah disebut sering pemarisuda jagat. Di samping itu juga karena beliau adalah peragaan Buddha, sehingga Siwa kelawan Buddha nunggal. Dan itu pun sesuai dengan ajaran kita di Bali. Nah, setelah itu baru lantas kita ayu-ayu, misalnya ada mejogedan, ada dayung, ada mejaranan, ada godogan, ada yang lain, yang lain lah, ada tarian dedari. Itu kan semua itu mengandung makna semua. Kita lantunkan itu semua, kita lakukan itu semua betul-betul bagaimana kita, karena itu bagian dari implementasi daripada beliau, bagaimana beliau betul-betul merasa ada persembahan yang menarik kita sebagai umat itu artinya semua kita jalankan. Di samping itu, karena itu juga adalah unen-unen Ida. Kalau di Bali itu unen-unen Ida yang senang, yang disenangi oleh beliau. Itu. Nah, di samping juga karena itu sebagai warisan yang kita sudah terima turun-temurun, makanya kita merasa berkewajiban, di samping memang ada kehendak beliau, kita wajib mementaskan tarian-tarian itu sebagai rangkaian daripada yadnya pujawali itu. Nah, nika yang saya sampaikan. Nah, ada tarian Sidakarya dan yang lain, mungkin ada tapaan-tapaan itu yang mohon juga tugasnya, karena beliau juga adalah seorang penari Sidakarya, mungkin memberikan filosofi makna daripada Sidakarya itu sendiri. Durusang tuh, Gus. Nggih, suksma untuk galah. Nggih, tiang wau sampun dipercaya nyolahang pelawatan niki kakek titiang ring Bunian. Nyolahang pelawatan Ida, né pertama nyolahang pelawatan Ida Mahapatih Kebo Iwa. Dan jujur niki, titiang ampun nih, anggap pun tiang hidup ampun 29 tahun. Wau riki titiang nembe nyolahang pelawatan Ida Ratu Gede Kebo Iwa. Biasanya tiang nenten nenin nggih, nenten nyolahang Ida. Wau dari 6 bulan yang lalu titiang icen nyolahang. Itu suatu kebanggaan yang luar biasa. Titiang, ya titiang ten cek uning tapi merasakan suatu vibrasi beliau niku yang luar biasa. Dan tiang nak sangat, tiang kerauhan niku sulit titiang kerauhan. Dan tumben riki titiang bisa kerauhan kenten. Tumben riki tiang masuk kerauhan. Biasanya tiang tenten sama sekali sangat sulit titiang kerauhan. Pantes lagi kadi nyolahang sidakarya nih. Wau taler kenten titiang. Tumben riki titiang sidakarya kerauhan. Biasanya nak tenten titiang kerauhan selama 29 tahun niki ampun. Anggap tiang ngiringang Ida pun 13 tahun, tenten tiang kerauhan sidakarya. Niki pertama kali titiang kenten. Mungkin bisa Ratu Gus menceritakan kesan dan kesan tadi waktu nyolahang Ida. Nika kesan titiang yang pertama nika di saat nyolahang Ida Mahapatih Kebo Iwa nika memang dari pertama niki Ida kakek ngerangsukin titiang busana nika kan sampun merasakan vibrasi yang sangat kuat gitu. Tapi titiang berusaha untuk menahan, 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 pang ten sampai di kala Ida napak pertiwi kerauhan, udah sien kerauhan kan pegat ada sedan Ida. Dan titiang berusaha sekali gitu. Artinya kuat luar biasa yang tiang rasakan. Tapi usan nika titiang malih nyolahang Ida dalam sidakarya. Nah, rika pun titiang tidak bisa menahan energi nika. Kri titiang nika wau. Titiang nembe 29 tahun mangkin hidup, tumben mangkin titiang kerauhan nyolahang sidakarya. Dan titiang. Mungkin tentang filosofi, tentang tarian sidakarya secara umum, mungkin Ratu Bagus bisa menjelaskan kepada generasi muda. Niki yen indik filosofi Ida dalam sidakarya, nggih, menawi wenten sane wikan, sane nonton, sane uning ring sastra, hampurayang titiang, titiang taler nak nenten uning filosofi itu dan punapi pamargin Ida dan kenten. Nanging sauning titiang, Ida dalam sidakarya niki pinaka pamarisuda jagat. Artinya nyomya napi ja sahananing aneh energi negatif wenten ring papubanan, wenten ring jagat, napi sekadi ring cerita ring dumun daweg Ida ring Besakih kan kenten. Besakih nika Ida ngutuk waktu karya ring kegelaran Ida dalam Batu Rengo. Kenten. Nah, Ida mangkin nyomya sahananing wenten dumun kan wabah kan ikang ring babad nika kenten. Artinya filosofi nika, menurut titiang nika, Ida sebagai pamarisuda jagat menawi wau wenten akeh nak mriki kan ten uning ten nak nutung napi ten kenten kakek nak nutung napi mangkin Ida mangkin sane nyomya sane napi ya wenten energi negatif punika. Intinya Ida sebagai pamarisuda jagat mriki ring jagat kenten. Menurut titiang. Sukseman ritatkala iraga ngadakang yadnya wenten sesolahan sidakarya. Nah, niki malih titiang niki, titiang madue taler niki semeton titiang ring aji ring kanan niki. Ya, ragan taler masih seorang penyunggi penari sidakarya, taler topeng sane tiosan yang nunas mangkin pendapat karena beliau juga sering tiang ajak nopeng, nyalonarang dan sebagainya. Nah, tadi juga beliau ikut juga ngaturang ayah, nyunggi sebagai topeng dan sesuunan Ida Mahapatih Gajah Mada. Tuh, tiang nunas mangkin aji sapunapi. Inggih, suksma galah kapica. Kadi pamargi wau titiang ngaturang ayah nyolahang makadi tapakan Ida Patih Gajah Mada. Sedereng titiang ngaturang ayah, pakéling titiang dumun nunas pamargi ring linggih Ida, pamekas ring Ida sané ngiyangin ring pelawatan wau, mangda kapica pamargi panuntun sané patut, mangda rahayu sajeroning pamargi ayah-ayah, dan puin remaning nunas taksun Ida. Wau sampun mamargi sida antar, tur maning astungkara titiang nénten wénten pengaruh-pengaruh negatif sané prasida masuk kénten sida lancar. Raris nglantur wau ayah-ayah titiang makadi tiosan ring topéng Dalem Marsa Wijaya, taler sampun titiang nunas pamargi, nunas taksu ring Ida, mangda katuntun, taler sampun sida antar. Nah, kawinan titiang nunas ring linggih Ida sesuunan, Ida maraga taksu, mangda setata katuntun, mangda sida rahayu slamet. Taler titiang nunas ring generasi selanjutnya, generasi penerus, bénjang pungkur napi kala jagi pacang aturan ayah, mangda nénten lali nunas pamargi, nunas ijin, nunas restu ring linggih Ida Betara Sesuunan. Menawi ring dija jang aturan ayah, pamucuk drika dumun nunas pamargi. Kadi asapunika, semua sampunan masih lali ring Ida Betara Leluhur, nunas nalar ijin gitu. Mungkin sedikit Aji memberikan harapan tentang kepada generasi muda kita biar untuk bisa melestarikan dan mengembangkan budaya Bali. Nggih, harapan titiang ring semeton, titiang alit-alit generasi muda penerus puniki ngiring ya sareng-sareng ajegang makadi warisan leluhur dué, makadi berkesenian, mangda sida nyangkepin sajeroning ngamargiang yadnya utawi ngamargiang swadarmaning agama, mangda sida ajeg adat, seni lan budaya duéné, sira malih ajak énten alit-alit dué. Titiang sebagai panglingsir puniki wantah nuntun kadi asapunika mangda sampai nénten punah kena budaya dué nggih. Suksma sampun wau ngicén alit-alit dué sebuah motivasi pang ten punah seni budayané raga, yén sing raga mangkin alit-alit. Nggih nika suatu harapan kita semua, bagaimana kita lahir sebagai orang Bali, bagaimana apapun yang menjadi warisan seni budaya kita, mari kita bersama-sama melestarikan. Sedurung kepada Jik Mangku, mungkin yang terakhir nanti karena beliau adalah Mangku, bagaimana proses itu bisa berjalan dengan baik dan lancar. Yang nunas mangkin Aji Api barangkali ya, riantukan tadi beliau juga adalah sempat menarikan ngaturang ayah ritatkala sesolahan yang Betari. Yang nunas mangkin bagaimana sampun napi, nah napi entas kesan-kesan beliau tentang seni budaya lan taksun iraga di Bali. Nggih, suksma mawali titiang matur sareng semeton menawi pemirsa indik wau minawi wénten ritatkala édan puja wali wau wénten titiang nyolahan, yén nikang nyolahan nak ten nyolahan kénten yang Betari. Nikilah dua sisi. Pada saat tiang calonarang jagi nganggé pelawatan Ida, tiang yang mapinunas sareng Ida. Mangda Ida tedun, mangda Ida ngiangin, mangda Ida malinggih ring pelawatan, mangda Ida ngiangin déwekan titiang. Minawi semeton sané wau manggihin dadosna titiang wau kenikang sareng tiang gedog nariang yang Betari kénten. Yén nariang boya nyet tiang nariang. Kalaupun tiang dibilang nolak, tiang maunya nolak. Niki sangkaning Ida yang Betari makayunan napak pertiwi ngiangin déwekan titiang. Nika pamargi. Kalaupun diminta kesan, napi bilang tiang kesan karena tiang tidak sadarkan diri. Sané wau munut pelawatan titiang sadar. Kujang aja tiang sadar. Nah, ritatkala Ida menginginkan diri tiang untuk dirasuki, tiang ten uning napi. Nika bedanya. Ida makayunan ngrangsukin déwék titiang. Nika ritatkala Ida makayunan napak pertiwi. Ritatkala tiang calonarang mengadakan, kalau dibilang tontonan-tontonan calonarang, titiang sané mapinunas, nika jangkep pinunas titiang. Ring banjar, ring kayangan, pusa, désa dalem, prajapati, balai agung, napi patutné nika, ring pemuun, ring titiang modél sesuunan ring luur Pucak Rang no, taler mapikeling, mapinunas. Nika, yén sakadi wau, boya nyén titiang mapinunas, Ida makayunan ngiangin déwékan titiang. Nggih, punika dumun, kalau dibilang kesannya gimana, ampura dahat. Mungkin harapan kepada generasi muda, Aji. Untuk harapan ke generasi muda, kalau dibilang dalam hal seni puniki, dalam bidang taksu niki, pelestarian, pelestarian budaya adat budaya Bali niki, khususnya kepada anak muda, tetapi dalam hal ini yang berperan penting dalam hal niki adalah orang tua. Kalau sudah orang tua yang mendukung dan mendorong, mensupport, saya yakin dan tiang percaya Bali, taksu Bali, budaya Bali akan ajeg. Kalau sudah orang tua melarang anaknya ikut seperti niki, takut dengan anaknya terjadi sesuatu, takut dengan anaknya kerauhan atau gimana, tiang yakin anak-anak muda tidak akan berani. Kenapa? Dan tidak tahu adat. Yang dasarnya kan tidak tahu, jadinya kan seperti itu. Kalau sudah orang tua yakin. Dan satu hal yang perlu diingat sama orang tua, dalam diri manusia tidak ada yang tahu sakit apa yang ada di dalamnya. Manusia tidak ada yang tahu, tapi Ida yakin atau tidak yakin, ini fakta. Pada saat kerauhan, orang kerauhan, ada sakit, pasti akan keluar, ketahuan. Di sanalah obat, di sanalah nanti orang tuanya akan berpikir. Tanpa disadari, anaknya terobati. Karena inilah Bali yang sesungguhnya. Bali yang sangat, sangat, kalau dibilang spiritualnya, spiritualnya lebih agung, keramat, keramat. Makanya kita di Bali sampai binatang pun kita agungkan, ada otonan, dikasih otonan tumpek kandang, tumbuh-tumbuhan pun kita mengucapkan terima kasih. Ada tumpek pengarah, kita kasih sajen. Itulah Bali yang sesungguhnya. Nggih, amunika kirang langkung ampurayang. Nggih, suksma. Suksma Aji sampun wau memberikan semacam harapan kepada generasi muda kita. Itu kuncinya kembali kepada orang tua. Ya, memang betul sekali. Kalau sekarang anak-anak kita serba dilarang oleh orang tuanya, bagaimana bisa berkembang? Nggih, sapunapi, nah, kadang-kadang niki nak yén ngajegang taksu seni budaya Bali itu memang jorang, kuno, kolot. Kadang-kadang ini kan bagi orang-orang yang berpandangannya terlalu gimana nggih, ke depan, selalu mengagung-agungkan budaya yang serba seperti sekarang, orang tuanya gengsi kalau anaknya menekuni seni budaya Bali ini kadang, makanya support orang tua itu sangat penting sehingga betul-betul menjadi motivasi bagi anaknya untuk melangkah. Nggih, nika manten suksma Aji. Nah, mangkin niki riantukan tiang madué panglingsir, Aji Mangku, karena kesuksesan sebuah yadnya seperti yang katakan tadi, utamaning sebuah yadnya tidak terlepas dari peran Aji Mangku yang telah mengantarkan, menginterkan tadi jalannya yadnya. Nah, barangkali dari sekian ada bebantenan dari awal sampai ada masegeh penyembelihan dan sebagainya itu, sehingga yadnya itu bisa lancar dan sebagainya. Tiang mohon Aji Mangku bisa memberikan penjelasan apa makna, kenapa mesti harus masegeh, mohon penyambreh dan sebagainya. Nah, tiang nunas Aji Mangku. Nggih, kaping ajeng suksma. Majeng pangenter niki indik pamargin yadnya. Uningan titiang sami niki atas wara nugraha Ida, titiang sebagai jang bangkul melaksanakan berdasarkan petunjuk Ida. Awalnya daripada yadnya puja wali niki sampun dijelaskan wau, mulai dari nyapsap, macaru, mendak, nglinggihan, tur ngantep puja wali. Nah, wusan ngantep puja wali, kelanturan antuk persembahan rejang penyaksi, nyaksi puja wali sampun mamargi. Nika. Nah, wusan nika niki, nah, atas petunjuk Ida ring luur sampun kicen pamargi, raris nedunan unen-unen pokok, unen-unen Ida di luur, inggih punika nedunan Ratu Niang, malarapan antuk tarian selisir, lantur wenten tapaan nyarengin nedunan Ida di Suniana, Ratu Niang, Ratu Kakiang, Ida Hyang Betari, mangda Ida sareng tedun makenak-kenakan. Kenten. Jadi semua ini begitu Ida tedun, indik ed puja wali selanturipun tunasan titiang ring Ida sane tedun, Ratu Niang, Ratu Kakiang, Ida Hyang Betari, astungkara Ida prasida ledang mapica tuntunan pamargi. Riantukan niki ring puja wali niki kasarengin antuk piketan pedasaran. Jadi, intinya pedasaran, napi indik pamargi, Ida jagi mapica malarapan antuk tapaan Ida. Jadi, tapaan Ida wenten Ratu Niang, Ratu Niang Eder Buana, Ratu Niang Lembungkut, Ratu Niang Pucak Kedaton, Song Baret, Turus Gunung, Sapu Jagat, sareng sane sios-siosan. Nah, ria sampun Ida napak makenak-kenakan. Nah, selanturipun tunasin titiang pamargi mangda ledang Ida nuntun napi sane patut tedun. Lantur nedunan unen-unen Ida, unen-unen Ida ring Taman Beji nika dedari, ring Pucak Kedaton nika jaran, ring Beji wenten godogan, ring Semeru nika joget jaipongan, wenten. Terus malarapan antuk tuntunan Ida niki mamargi. Unen-unen Ida, nah, ri sampun menawi makire puput, iringan Ida budal malarapan antuk tarian dayung. Dayung nika maknane wenten sane doh Selat Segara mangda mawali. Yen wenten tapaan sane tedun Dalem Sidakarya ping kalih Betari nika sampun wenten petunjuk ring Ida mangda kawentenan segehan malarapan antuk panyamleh ring lebuh utawi ring natar. Nah, ri sampun puput puja wali riantukan wau kapendak. Sira sane kapendak, Ratu Niang Eder Buana, Ratu Kakiang ping kalih sane siosan, malih walian Ida mangda ngelingin linggih, ngelingin lungguh, mangda sami pada rahayu, pada dasaran, prasayang Ida mangda rahayu, Ida mawali rahayu seneng kenten. Kasineb antuk panyineb antukan Ida, ping kalih sepisan niki kasarengin antuk unen-unen utawi persembahan kepada Dewi Kwan Yin, Buddha, Nika malarapan antuk pangabaktian ring Ida. Nah, wusan nika puput ampun puja wali. Nah, amunika prasida titiang ngaturang uningan astungkara niki mamargi antar riantukan Ida mapica wara nugraha. Artiné titiang nunas panuntun, Ida mapica pamargi. Inggih amunika, suksma. Nika beliau tadi sampun mabahang indik edan yadnya polah palih dari awal sapunapi pamargi. Nah, niki karena kita berkaitan dengan taksu selalu juga mohon kepada beliau, kepada Ida Sesuunan, indik pamargi napi-napi sané margiang, napi penyanggronan nika. Nah, nikalah kita laksanakan sehingga lantas mudah-mudahan untuk selanjutnya bisa berjalan dengan baik. Nah, niki titiang sareng sami niki ampura niki ping banget niki sahabat Iwas sareng sami sané prasida nonton niki sané sampun wikan-wikan. Oh, ampurayang pisan titiang pendapat-pendapat titiang sané wau, boya wénten manah jagi nasikin segara, boya wénten manah jagi pamér, niki wantah riantukan niki adalah pamargin taksu keyakinan, sudah barang tentu tidak akan bisa dinilai dengan akal sehat. Ampurayang ping banget. Nah, seumpama ten menggah ring kayun, wénten bebaosan sané wau ten menggah ring manah, taler banget titiang niki nunasang geng sinampura niki nak wantah pamargin taksu. Inggih, wantah punika tiang prasida matur, ngiring mangkin titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.